Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ареспублика ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауеижьҭеи 28 шықәса ҵит. Ари аамҭа иалагӡаны аусбарҭа ахьӡ аҽеиҭанакзаргьы, ахықәкы хада азынхеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ақыҭанхамҩа аминистр инапы ианиҵеит ааԥынтәи ацәаӷәарақәа рымҩаԥгараан иҳаҩсыз ашықәсазы иҟаз ахәԥсақәа рааныжьра анхацәа рхарџь армариаразы. Адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, апоет Антуан де Сент-Екзиупери илакә «Апринц хәыҷы» иалхны Аԥсуа театр асценаҿы апиеса ҿыц ықәыргылоуп. Ареспублика ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауеижьҭеи 28 шықәса ҵит. Ашәахтә усбарҭақәа рзанааҭтә мшныҳәа азгәаҭара хацыркын Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. 53-ҩык ари амаҵура аусзуҩцәа алахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Урҭ рахьтә 10-ҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аԥҵан 1994 шықәса рзы. 2002 шықәса рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала амаҵзура еиҭакын ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҳәа. Мшаԥымза 14 ашәахтә усбарҭақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба ари амш аиҿкаара аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит. Ҳара ҳмаҵзура аҳәынҭқарразы аҵакы дууп. Шәара шәус аҳәынҭқарра аргылараҿы аԥхьатәи аҭыԥқәа ааннакылоит. Иахьатәи амш азы ишәыдысныҳәалар сҭахуп абзиарақәа, ақәҿиара дуқәа, аусураҿоума, шәҭаацәараҿоума, шәызҿу аус шәықәманшәалахо, шәызҿу аус алҵшәа ду аиуа шәзеиӷьасшьар сҭахуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа аџьабаа збо, шәаамҭа шәамеигӡаӡакәа, убри нахыс исгәаласыршәар сҭахуп, амаҵзура аџьабаа зызбоз ҳа ҳаԥхьа еизаз иахьа ишәыдысныҳәалоит, иагьшәзеиӷьасшьоит абзиарақәа, агәабзиара ду. Ашәахтәқәеи аизгақәеи русзуҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ашәахтә маҵзура Аԥсны аҳәынҭқарра афинанстә система ахәҭа хадақәа ируакуп. Шәара ламыс цқьала шәусура иалҵшәахоит аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аусура, агәабзиарахьчара, аҭҵаарадырратә, аҵаратә, асоциалтә усхкқәа ҳәа апрограммақәа жәпакы рынагӡара. Аинформациатә технологиақәа рхархәарала аусура аиҭарҿыцра, аелектронтә системақәа ралагалара ашәахтә маҵзура аусура арӷәӷәоит. Аусбарҭа аусзуҩцәа рҭакԥхықәреи рпрофессионализм ҳараки иалдыршозароуп атәыла абиуџьет аиӡырҳара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада ашәахтә маҵзура аусзуҩцәа ақәҿиара дуқәа рзеиӷьеишьеит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб атәыла ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанбеи аколлективи ашәахтә усбарҭа аԥҵара амш рыдиныҳәалеит. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит инарыгӡо аусуразы, насгьы агәыӷра ааирԥшит аминистрра аринахысгьы иаду адҵақәа қәҿиарала инанагӡалап ҳәа ҳтәыла аекономика ашәарҭадаразы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабыс Лаша Ашәба иалхра инамаданы, Урыстәыла Афедерациа Афедералтә Еизара Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит. Иусураҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьо Виачеслав Володин Лаша Ашәба ааԥхьара ииҭеит Урыстәылаҟа аурыс-аԥсуа парламентбжьаратә усеицура арӷәӷәаразы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дидныҳәалеит иара убас Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Александр Коршунов. Коршунов агәыӷра имоуп Аԥсни Приднестровиа рпарламентбжьаратә усеицура алҵшәақәа аанарԥшып ҳәа. Виачеслав Володини Александр Коршунови иара убасгьы ирыдныҳәалеит Фазлыби Аҩӡбеи, Асҭамыр Аршбеи, Ашот Минасиани Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаас ралхра инамаданы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит атәылаҿы ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Лара аҳасабырба ҟалҵеит ари ахырхарҭаҿы 2021 шықәса июн 21 инаркны, 2022 шықәса март мзанӡа имҩаԥылгаз аусуразы. Ашәҟәаҿы иарбоуп ари аамҭа иалагӡаны ахәыҷы изинқәа рзы аусбарҭа заҟаҩы адҵаалаз, зықәра намӡац рзинҭахрақәа рыхьчаразы. Аиԥылараҿы иалкаан ҳазну ашықәсазы иаҳа хшыҩзышьҭра зҭатәоу ахырхарҭақәа. Аҳәынҭқарра Ахада азинхьчаратә еиҿкаара анапхгара ахәыҷқәа рзинҭахрақәа рыхьчара аус аҿы ацхыраара иақәиргәыӷит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ахашаҽны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы ақыҭанхамҩа аминистр инапы ианиҵеит ааԥынтәи ацәаӷәарақәа рымҩаԥгараан иҳаҩсыз ашықәсазы иҟаз ахәԥсақәа рааныжьра, анхацәа рхарџь армариаразы. Абри азҵаара иазкны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа араионқәа рхадацәеи амашьына-технологиатә станциақәа реиҳабацәеи алархәны аизара мҩаԥигеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа инарымаданы Аԥсны абылтәи ахьшьтәи рыхәқәа шьҭыҵит. Анхацәа ианыцәаӷәо, ианылаҵо амашьына-технологиатә станциақәа рмеханизаторцәа ирзыршәоз ахәԥсагьы ацлеит. Убри азоуп атәыла ахада иҳаҩсыз ашықәсазтәи ахәԥсақәа шыҟаз ааныжьразы аминистр адҵа зиҭазгьы. Економикатә ҭагылазаашьа ихырҟьаны, нас аҳәынҭқарра акәша-мыкәша иҟоу зегь рыхә ацлара иаҿуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, нас анхаҩы зегь раасҭа иқәыӷәӷәоит абарҭ апроблемақәа. Аҳәынҭқарра ахада адҵа ҳаиҭеит, ԥсыхәа ахьынӡамоу ацхыраара анхацәа ироурц азыҳәан, абри имҩаԥысуа ахҭысқәа, имҩаԥысуа алаҵаратә, ацәаӷәаратә усқәа, ааԥынтәи анхамҩатә усқәа рзыҳәан. Аминистр аилацәажәара иалахәыз анапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит ааԥынтәи аусурақәа рымҩаԥгара ахылаԥшра арҭарц. Избанзар, анхацәа зегьы ирыздыруам иҳаҩсыз ашықәсазтәи ахәԥсақәа шыҟаз ишааныжьу. Убри аан иҳәатәуп, ахатәы тракторқәа змоу мамзаргьы афирмақәа дара ишырҭаху ахә шышьақәдыргыло, ақыҭанхамҩа аминистрра зхылаԥшуа амашьына-технологиатә станциақәа русушьа ауп. Ҳара ԥсыхәа ахьынӡаҳамоу қыҭацыԥхьаӡа инаҳашьҭуеит, инеиуеит абарҭ иҟарҵо, заиавкақәа иаҟарҵо аҳәарала, ҳара ҳтракторқәа, ҳара ҳтехника абри аусқәа зегь мҩаԥыргартә еиԥш. Абраҵәҟьа ацхыраара ҳҭахуп ақыҭа хадара аиҳабацәа рҟынтәи, избанзар, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ара уаҩы фактор ыҟоуп, егьа ус иаҳҳәаргьы, егьа маҵ азаҳургьы, атрактор иақәтәоу даннеилак иҟалап, хәыҷык, нас, анхаҩы иҟны ииашамкәа ихы мҩаԥигозар, нас, ара зегьы узырхылаԥшӡом, атрактор инеиуа зегьы аиҳабацәа рыцны изнеиӡом. Ҳара иаҳҭаху, анхацәа ирдыруазарц ҳҭахуп, дара рхатә закәан дара ирыхьчартә еиԥш, инеиуа, аус зуа, иҟарҵо аҳәарала имҩаԥырго аусқәа ҵыԥхтәи аԥара иаԥсаз еиҳаӡам. Амшцәгьақәа иҟаз ирыхҟьаны сынтәа ареспубликаҿы 120 гектар адгьылқәа роуп ирцәаӷәахьоу. Иааидкыланы аус рыдулатәуп 2000 гектар инарыцны. Иазгәаҭатәуп хәмариала адгьылтә усурақәа иҳаҩсыз ашықәсазтәи рыхәԥсала рымҩаԥгара аҳәынҭқарра ахарџь шазыннажьуа. Арҭ ахарџьқәа ршәара атәыла аиҳабыра рхахьы иргеит. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахиа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Акалам аԥышәара. Абас ахьӡуп Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра апоезиа иазкны имҩаԥнагаз аицлабра. Иара аҿы ҳтәыла араионқәа рҟынтәи аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рҟыбаҩ аадырԥшуан. Аусмҩаԥгатә Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ажәа шәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽазныкгьы лаӷырӡашоуп. Ажәа ҭынчуп, имӡашашоуп. Ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп ҳәа хыс измаз аусмҩаԥгатә аҿар рырҿиаратә ҟазара аизырҳареи уи аӡыргареи, насгьы абаҩхатәра злоу ралкаареи хықәкыс иамоуп. Акалам аԥышәара еизнагеит Гагра, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра уҳәа рҟынтәи аҿар. Актәи ахәҭаҿы аҵаҩцәа рхатәжәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иқәынхо ажәлар рыламыс ҭбаауп, рчеиџьыка беиоуп, рыбызшәа хаауп. Аԥсуа бызшәа ари иссиру, иԥшӡоу, ихаау сара сзын. Аԥсуаа ианицәыӡ ибызшәа ссир, дыҟамкәа дықәхоит адәы. Ари аицлабра рхы аладырхәит зхатә жәеинраалақәа зыҩуа 30-ҩык аҿар, дара 9-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп. Ашкол хәыҷқәа абызшәа, аԥсадгьыл, аԥсабара, рҭаацәа, рқыҭа гәакьа уҳәа ирызкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сахьиз-сахьааӡаз сқыҭа Лыхны, еснагь уара уаласоуп сыԥсы. Харамкәа, ааигәамкәа, иахьамоу ақәа иарлашоит изхылҵыз ашәахәа аԥсҭақәа. Ажәеинраалақәа рыҩра иазҿлымҳау аҿар дыруаӡәкуп Тҟәарчалнтәи иааз 11-тәи акласс аҵаҩы Анита Ԥарулуа. Аҭыԥҳа илҳәоит аамҭак азы ажәеинраалақәа рыҩра даҟәыҵны дшыҟаз, аха уажәы дырҩегь уи агәацԥыҳәара шлоуз. Сара исыҩуеит ажәеинраалақәа аԥшьбатәи акласс инаркны. Даара бзиа избон ажәеинраалақәа рыҩра, аха саҟәыҵит абжьбатәи акласс аҟны, аха аконкурс сшалахәу иансаҳа, сгәаҳәара сцәырҵит, аҩра салагеит, исҩит хжәеинраалак. Сара ажәеинраалақәа анысыҩуа, иҭынчразароуп, стәазароуп схала, гәаҳәара сзааиуеит 10, 20 минуҭк рыла. Аицлабра аҩбатәи ахәҭаҿы ашкол хәыҷқәа аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа ҩ-цәаҳәак рырҭеит, дара урҭ ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны даҽа ҩ-цәаҳәак ацырҵара акәын. Гәаҵа инҭыԥраан хьыҷԥыԥырк, ашьац ҟәымшәышәра инылашәан, ишәҭит. Абраҟа иҿиеит сыззыԥшыз, жәҩанҟа иагеит сызгәаӷьыз. Ԥсадҵас ишьҭԥрааз уакәушәа, улабҿабоушәа, улакәушәа, ушԥассиру угәаҭеиуа, иҟауҵараны уҟоу уакәымшәа ушеишеиуа. Аицлабра еиҿнакааит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа, ҳазыԥшуп шәҟазара ԥшӡа, ҳазыԥшуп шәырҿиамҭақәа, шәажәеинраалақәа, иахьа ишәымазаауеит ҩыза алшара, уи азы ишәылоу аҟыбаҩ аарԥшны, ибзианы шәхы аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҽазныкгьы мҩамш. Ахԥатәи ахәҭа аиҿцәажәара акәын, аиԥылара иалахәын Аԥсны арҿиара знапы алаку апоетцәа. Дара иазгәарҭеит иззыӡырҩрыз аҿар ражәеинраалақәа аԥхьа акьыԥхьахь ицәыругартә ишыҟоу. Сара исҭахуп даара шәара шәажәеинраалақәа иахьа абра шәзыԥхьаз, ҳара иалаҳкаауа, убырҭ ҳредакциақәа рахь инашәышьҭырц, хымԥада, урҭ ажурнал «Амцабз» иақәшәо «Амцабз» аҿы ҳкьыԥхьуеит, «Алашара» иақәшәо «Алашараҿы» ҳкьыԥхьуеит, иреиӷьу ажәеинраалақәа реизгаҿы ацхыраара раҳҭоит. Агәра згоит абас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа, апоетцәа ҿарацәа ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ианиы, ҳаԥсшәа алахьынҵа бзиа шамоу. Акалам аԥышәара иалахәыз ашкол хәыҷқәа зегьы агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранашьан, ари аицлабраҿы зҽалызкааз аҿар мчыбжьык ашьҭахь рыхьӡқәа ҳәахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, апоет Антуан де Сент-Екзиупери илакә «Апринц хәыҷы» иалхны Аԥсуа театр асценаҿы апиеса ҿыц ықәыргылоуп. Уи аԥхьарԥара мҩаԥысраны иҟоуп мшаԥымза 14 рзы. Ҳҭыхратә гәыԥ иаман алшара аԥхьарԥара аламҭалазтәи аҽазыҟаҵарақәа рхалархәра. Антуан де Сент-Екзиупери илакә «Апринц хәыҷы» иалхны апиеса аус адулара апандемиа иахҟьаны кыраамҭа иаҿын, аха иахьа иалыршахеит ари ақәыргыламҭа аԥсышәала ирцәажәаны ахәаԥшцәа рҟынӡа анагара. Ақәыргыламҭа арежиссиорс дамоуп актиор қәыԥш Гәдиса Тодуа, иара иоуп Апринц хәыҷы ирольгьы назыгӡо. Адгьыл аҿы акәӡам ари ахьыҟалаз. Аҽа планетак аҿы? Аиеи. Уи апланетаҿы ашәарыцаҩцәа ыҟоума? Мап, Гахәыҷыҷа, ашәарыцаҩцәа ыҟаӡам. Ишԥаинтересу! Ақыдқәа ыҟоу? Мап! Ишԥеиҿыбкаахеи адунеи! Иҳәатәуп иара убасгьы аспектакльҿы арольқәа шынарыгӡо хабиԥарак ирыҵаркуа ахәмарыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз актиорцәагьы, иара убас зынӡа иқәыԥшцәоугьы. Ҳара Аԥсуа театр аҿы еиҿкааны иҳамоу атеатралтә студиа «Нарҭ» ҳәа изыхьӡу, убра аҵара рҵеит. Иара Гәдиса иоуп анапхгара рызҭоз, иара апиеса идылгалеит Аԥсуа театр алитературатә ҟәша аиҳабы Гәында Сақаниаԥҳа. Уи даара гәахәара дула идикылеит, аусура далагеит, аус адиулеит. Нас ишыжәбо еиԥш, иахьа еиҿаҳкааит иԥшӡаны, угәы ҟазҵо алакә, хымԥада зегьы иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иара асахьаркыратә еиҿкаара Гари Дочиа аус адиулеит. Ари апиеса знык иахәаԥшыз аду инаиркны ахәыҷы иҟынӡа ихнамхырц залшом. Актиорцәа рыхәмарра аума, асцена аиҿкаашьа аума, зегьы уагәыланахалартә иҟаҵоуп. Лара дыссируп, амала маҷк аҟара дымцҳәаҩуп. Шьыжьхьа иаамҭоуп ҳәа сыҟоуп. Аҳа, ишәаҭәасшьоит. Сгәы сыԥхь шәасҳәап. Лара дыссируп, амала маҷк аҟара деиҿкаауп. Фатима Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Арина Гәыхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 9, 10 рзы Шәача Алла Духова лыстудиа ашкол аҿы имҩаԥысит акәашара брейк-данс азы ачемпионат. Аицлабра иалахәыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Мадина Қәҭалиаԥҳаи Џьамал Ҭачлиеи напхгара зырҭо Аԥснытәи агәыԥгьы. Шәача имҩаԥысыз ачемпионат иалахәын Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтә акәашацәа реиԥш Аԥснынтәигьы. 20-ҩык инареиҳаны злахәыз агәыԥ Аԥсны КРЕУ алҵшәа бзиақәа аанарԥшит. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла аԥсуа брек нагӡаҩцәа актәи аҭыԥқәа ҩбеи аҩбатәи аҭыԥи иаԥсахеит. Актәи аҭыԥқәа ргеит Даниели Маркели Чкадуа, аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Самсон Занҭариа. Маркел 6 шықәса ихыҵуеит, иара уажәшьҭа 2 шықәсоуп брейк-данс дкәашоижьҭеи, имаҷымкәа аицлабрақәагьы дрылахәхахьеит, аха актәи аҭыԥ даԥсахеит раԥхьаӡа акәны. Вначале, когда совсем начало было, я, да, стеснялся выйти. Потом уже всё хорошо было. Потом ты преодолел свой страх, да? А вот скажи нам, как ты преодолел свой страх, как ты себя успокоил? Я уже понял, это уже не страх, это просто танец. Ну, я представил, как будто я просто дома танцую. Брейк-данс ԥхьаӡоуп адәахьтәи кәашараны. Иара ахыҵнахит 20-тәи ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы. Ҳтәылаҿ официалла акәашара брейк-данс азы ашкол аартын 2010 шықәса рзы. Иахьа Ковач ихьӡ зху ахәыҷтәы ҟазаратә школа номер 1 иаҵанакуеит. Араҟа ахореографиа арҵаҩыс аус луеит Мадина Қәҭелиаԥҳа. Лхаҭа ашкол даушьҭымҭоуп. Лара иазгәалҭеит ахәыҷқәа ари ашкол аҿы азыҟаҵара бзиа шроуа. Уи иалҵшәахеит Шәача имҩаԥысыз ачемпионат аҟны иааныркылаз аҭыԥқәа. Аҽазыҟаҵаратәы ҳҳәозар, ҳара иарбан ҽазыҟаҵаразаалакгьы иаацыԥхьаӡа ҳара идҳарҵоит акәашашьа, ҳара идҳарҵоит ирԥеиԥшу, раԥхьаҟа ирзыԥшу идҳарбоит. Ҳара ҳазал аҩныҵҟа аҟынгьы зны-зынла иҟаҳҵоит убри аҩыза аицлабра, ахәыҷқәа ирдыруазарц, раԥхьа ирзыԥшу иаҳҳәап, џьара даҽа еицлабрак ахь ҳцар, рхы шымҩаԥыргаша, рхы шаадырԥшыша, абри зегьы заанаҵ идҳарбоит. Убри азы исҳәар сылшоит, ҳара ҳусура зегь ҽазыҟаҵароуп. Абрейкданс акәашаразы Аԥсны иаԥҵоу агәыԥ напхгара аиҭоит Џьамал Ҭачлиа. Иара ари акәашара Аԥсны ишаҿиаз атәы дазааҭгыло иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ашкол ахь ишныҟәо 50-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. 2010 шықәсазы официалтә уҳәозар, убысҟан ашкол аҳартит, школ брейкданс. Брейкданс, уи нас аԥсышәала имҩаԥугозар, абиаԥҵә акәашара ҳәа. Убри инаркны аусура ҳаҿуп, даара ирацәаҩуп, 1000 инеиҳаны ахәыҷқәа иахьа уажәраанӡа аҵара, нас, икәашоз, иааз, ицаз, абриаҟара, нас, ахәыҷқәа аунажьхьеит, аиеи, нас, уи зегьы ирылшаӡом, нас, аԥхьа ус уахьахәаԥшуа имрашәа убоит, аха уаналагалак даара аџьабаа ду аҭоуп, иаҳҳәап, акы, уажәы убӷаҟан угьежьуазар, ухы ықәгылан угьежьуазар, убри амацара аҵара азыҳәан фба-бжьба амза аҭахуп. Убри азыҳәан даара имаҷуп иназыгӡо убри акәашара. Ахәыҷтәы ҟазаратә школа номер 1 ахь ирыдыркылоит 5 шықәса зхыҵуа инадыркны ахәыҷқәа. Уаҟа дара 5 шықәса инарзынаԥшуа аҵара рҵоит. Уи қәҿиарала иалго аҵара шахиркәшаз ала аршаҳаҭга ирҭоит. Абрейкданс зҵарц зҭаху ахәыҷы зны илшарақәа гәарҭоит, анаҩс ауп данрыдыркыло. Мышкы, ҩымш, хымш, мызкы ҳаихәаԥшуеит, ихы ишымҩаԥиго, нас ари исҭахуп акәашара иҳәар ауеит, аха уа данилак ҽакала иалҵуеит уи, иҟазара иахьынӡа бзиоу, илшома, илымшома, ҳҵаауеит, иара иҭахны даау, иҭаацәа ирҭаху, уи аҭагылазаашьа ԥаноуп, ахәыҷы акәашара иҭахӡам, аҭаацәа ирҭахуп дкәашарц. Уи ишәасҳәоит, уи иалымҵыз усуп. Ахәыҷы иҭахны даароуп, убысҟаноуп аԥышәа аналҵа. Ахореограф Џьамал Ҭачлиа ари акәашара дхәыҷы аахыс дазҿлымҳан, уи ихы алеиҵеит ателехәаԥшрала ицоз акәашарақәа дрыхәаԥшуа. Тҟәарчал сааӡеит. Уи збон, ателевизорк сахәаԥшуан, убрантәи игәынкыланы аҩны сазыҟасҵон. Абас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷла Аҟәа ҳанаа, нас Аҟәа, нас ара акәашарагьы уамак иҟаӡамызт Аԥсны. Нас 2009 шықәсазы нҭыҵ Аԥсны, нҭыҵ Тольятти сцеит убрахь. Исхаласырхәит убра ақалақь иҟан ачемпионат, нас. Аԥхьатәи аҭыԥ сырҭеит, даара ибзианы ирыдыркылеит, иџьашьатәы иҟан, убри нахыс, нас, ара санааи, ара ҽакала, нас, исыхәаԥшит, ирбеит, ираҳаит, сҩыза ҷкәын, нас, Костиа Лазариди ҳәа даан, абар ҩышықәса ҵуеит, нас, иԥсҭазаара далҵит, дҳагхеит. иареи сареи ҳакәын аԥхьа иаазыртыз абри ашкол Аԥсны. Абреикданс акәашаразы Аԥсны иаԥҵоу агәыԥ еиуеиԥшым аицлабрақәа ирылахәхахьеит ҳтәыла анҭыҵ. Уажәазы агәыԥ анапхгаҩцәа ргәы иҭоуп абреикданс азы ачемпионат иаарласны ҳтәыла аҟны амҩаԥгара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларызҳауа ала, мшаԥымза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леира алшоит, анаҟә хылоит. Уахынла 2, 7, ҽынла 7, 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынзы аҟәандара 10 градус. Абри ала, Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.